kore batebaiga ngakire abaheshimiwa baito MCS imbiya mono sana for mwatenenere lakini mbaro balibaki. And I agree with that nganjira no mheshimiwa Ombachi. No ane kanisa okogenda, you go, you repent first before utarayo sakramenti. Osana bere ajari mheshimiwa Ombachi awadenga ukoli pende ingendo dependency abantu basabe dependency togenda wechumotwe to goteneni ebasari ya abana omaito onyensimba muchando toyo lakini abana baseru ku school mbatagete bese yesoke mpaka barayibande bagutya esenge njo bageje tsimba onye mugeje tsimba mu komogeje lakini mugeje abantu aba bakirete kura mutige abantu aba bataka abana baba bagende school abantu aba bataka nabarabanyoleka abana baba babajumbe baba ba MCA babegento kende igonda etensabe abarayi babindi ibagati segichi nyinge chikobese county ya tigatokolese igienene tubuje president ebintu biribire national morete tokonya abantu baito onomaite tokora kana abantu amachara bobe nsengima ngasa abantu bakurwana nkisi ase abarayi batali kuyiwana ngusi naende sababu nesenge njo nambanje tsimba kakie nje nyange lakini anja abantu aba MCA baito tigako gende fitiyo omuntu okotebyo sayini tali wisaransa se assembly bono murocha abandi twarangire tijaga chiwodi chinde nchiyo mbali ba boli chikura na baramu balega bali mwa boli chikura neno sibe bikoro tutaramu tokonya abantu baito bose nabere gaki tigamba boli inje nomo gama no ino inje ninje ndaga nikorora ese likoba omwebyo ekiara mwangakirete chikura mwande ngasimba kolega asiyeye neye tingo isaransa ndigere abantu bane bakurwana ndigere abantu bane bagoitwa abantu bane batari kwende school ndaito ko bashwera abantu bane inje kimwangete kura tindiko kuwane senge nje ngwa na simba engo kuwane senge nje na omwe nkobwa ni mwobo ile manyabuna audio nere yakwanuga omusikali omonene okorokusisi ayo otenenere tenero omonyonke wensi nero gotebya bamwe abonga genda nabono wene kibundu tokogora toiro simbanka nga nabomoko rusia basikali osimba lazima bashe nyomba mwana ngo badenga nyomba injina bongo barose lunch muragire lakini ntagete mbate and I'll speak it ntagete mbate biga singo kwera nyombaro omosaja musacho ndi mwenzi aho kwera isiko olio rwale tenero rakwere nyomba ngakiteyo. There is no time. I will not die in the house, I'll die in the streets as a governor to defend my people. The struggle has been there, and I'll join the struggle to liberate my county and the country as a large.